Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizisiyle yıldızı parlayan Yağmur Yüksel dizinin final kararından sonra yeni diziye çekiliyor. Yağmur Yüksel yepyeni dizisinden görüntüler paylaştı. Kızgın Topraklar dizisinde başrol oyuncusu Yağmur Yüksel oldu. Biz de sizlerle yepyeni görüntüleri paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Yüksel'in partneri de belli oldu. Yepyeni partnerinin görüntülerini de sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıklı kalın ve mutlu kalın.